Ibibethwa live ke le imix kuyure yokuqala sidla ngokwenza loo nto mphulaphuli ke khona ke uDJ Fisto wasecofa imvaba between u4 and 5 sabe sihamba ngemix yakhe mphulapha sekhaya last hour deep house sounds kodwa ke lixesha loba ke siye pha ke ngakumbi kumuntu omtsha onesakhono bethuna esawuthi ke sincokole naye ngalo ke usuku lwanamhlanje khumbula ke okusikwenza into yoba akhuthaze nabanye abe kanti naye ufumana ke ithuba lokuthetha nabaphulaphuli atsho ke into yoba inkxaso ayidingayo ngalo ke usuku lanamhlanje ithini na make sitshekishe uba ke siyavana mna naye simamkele kunjani Lakanjani nabhuti? philile nkosi kakhulu ndikuvele ezantsi kodwa ke masikunike ithuba uzibulisele kumphulaphuli wevukani FM. Molweni kubaphulaphuli evukani. Lo ulapha namhlanje ngosimamkele wakwa-South Boy. Okay, yeah, selunaba ke simamkele khasixelele nge-age yakho usixelele ngesikolo ofunda kuso usixelele nje yonke into. Oh bhuti, I'll be turning 16 ngoJune. Ndifunda eNkwankca High School, doing grade 10. I'm a model lapha eMlungisi. But I just won Miss Mlungisi Senior Queen this year, early this year. Okay, so uphumelela nje usakhumbula uba uqale nini and ungene njani kule industry? But ndisakhumbula ndiqale 2023. Yayingeyonto ndandifuna uyenza ndanzama nje bhuti ndizama ilakhi yam ndifuna ubona nje uba ndingakwazi na qha ke it happened uba ndiyakwazi so ndasanda ndahlala. Okay, kubani oyibone kuye yonke lento? Ndayifundiswa nguNathi Qambi but Okay, zingaphi ke i-title zakho sewuphumelela ke Mr and Miss Mlungisi Senior? Z6 so far but plus Wow, Linda. khawuthi qabaqaba nje usibalisele ngazo zeziphi onazo ezinye? Ngumiss Schools Eastern Cape, First Princess 2024. Then ndawina Power Philanthropist, entrepreneur. Then ndaphinda ndawina ku-Miss Day and Miss Revival Teen 2023. Ndawina First Princess again. Ndawina Philanthropist. And then ke ngoku ku-Miss Mlungisi I won uQueen. Okay, zibe khona ke mhlambi i-charity work ekuthweni izenze before nihambe niyokompyuta na after kasibalisele njenge-charity work wena othe wayenza okanye oceba ukuyenza. Oh bhuti ndadonisa ngempahla ke mna ke kwi-charity le bendithe ndayenza before i-competition and then ke ngoku bendicinga uyodoneyitha nge-sanitary pads to i-drive i-sanitary pads to i-high schools. Okay, zikhona sole uzicinga ocinga uba mhlambi ungancedisa kuzo i-high schools? Bhuti zikhona. Ya, kasibizele nje amagama wazo. Inkwankca High School esisam and then bendicinga naseLuvuyo High School. Okay, njengoba ngathi usafunda ubhalansisa njani isakhono sakho kunye nencwadi khasibalisele mhlambi ngamava onowashera komnye umntu lawo. Kaloku i-modeling bhuti doesn't take a lot of ixesha lam. So I try to ubhalansa isikolo ne-modeling lifestyle yam. Like I only model ngee-weekends if ndibe busy sisikolo the whole week and then on weekends ndiyamodelisha ke Saturday to Sunday. Okay, ume inyanga yesihlanu simamkele kulo nyaka zithini plans zakho khasibalisele nange-competitions onqwenela ukuzingenela? Oh bhuti ii-plans zam kulo nyaka nebhuti bendifuna ukungenela uMiss Royal Empire this year because I feel like ready for international pageants. Wow. Okay. Okay. Ndiyayazi into okokuba ke pha eqongeni ijaji zijonga izinto eziliqela phambi koba ke banikise ke ngeepoints. Wena uzithembe ngantoni xa uqabele pha eqongeni intoni ocinga uba lena ndisho ngayo and izandiwinisa? You're welcome bhuti qala.
Smile was on point. Ne-charity ne-task zam ndiyazenza before i-competition and ndizenza zonke kakuhle, so yenye into endincedidayo leyo. Okay, ngoba nabakunika i-support bathini otishala bathini abazali? Parents ne-teachers are so proud. Nabo banika bathenga amatikiti, nabo bathengisa, badoneyitha nabo. Okay, ungathini kumntu ke oyintanga yakho nakwabanye abantwana bakule industry abanye basafuna ukungena nje ukuba motivate? Bhuti benifuna ukuthi kubo it's never too late, bangaqala nangoku. Yeah, bangafili like they can't do it because of a background yabo. It doesn't mean anything. Okay. All right. Ndiyafuna ke ukhangela mhlambi abantu abafuna ukulandela nabathanda ke umsebenzi owenzayo nabantu abafuna ukunika inkxaso bangakufumana njani? Zithini i-social media platforms zakho okanye nenamba ungayishare? WhatsApp number 079 039 2018, and then on Facebook ndingusima Swartboy, then on TikTok napha ndingusima Swartboy. Okay. Sima, uzibona uphi kwiminyaka embalwa ezayo? I see myself with the reigning for Miss Royal Empire, as I said, airport, and I want to be a university, so I'll be a graduate. Okay. Mhlawumbi ke abanye babantu abakuvoteleyo phaa ke ku-Mr and Miss Mlungisi Senior 2025 ibingabaphulaphuli khawuthathe ke eli thuba ubulele naphaa kubo. I'd like to thank everyone on Voteleo, on Mr. and Miss Mlungisi. I really appreciate uncedo lwenu. If it weren't for you, ngengekho lapha namhlanje, so ndiyabulela. Sima, phambi koba ke siyivale, ngobani othanda ubabulisa wena kuba sowulapha ereyidweni? Lubulisa Osizinhle, i-program director ka-Mr and Miss Mlungisi. Ndibulise teachers zam zaseNkwankqa, bulise my friends ne-classmates cause befuna umamela ke bona namhlanje, bebaphofu bamamele right Okay. now. So ndibulisa nabo i-classmates. Nkosi. All right. Nkosi kakhulu ke siyabulela Sima, nathi ke siyiVukani FM sikunqonelela ke impumelelo kwimizamo yakho, uhambe kakuhle ugqwesa apho uyakhona. Okay, but ndiyabulela kakhulu. All right. Nkosi kakhulu mphulaphuli binguye ke uSimamkele Swartboy sitsho ke sithi ke uyiqueen yena ku-Mr and Miss Mlungisi Senior 2025 bezokubulela kuni enichazela iplan zakhe ekhuthaza ke nabanye abantu abatsha. Sibeka phaa ke ku-12 imizuzu emva kwentsimbi ka-4 o'clock mphulaphuli nje emva kwentengiso sawuthi chuncembe sibaleke sikhangele into yoba siyanjani napha ku-DJ wethu nezemidlalo zikhona kwalapha kule yure mphulapha sekhaya siphethe uphizo